bawa teman-teman untuk pertandingan futsal. Semoga dalam pertandingan ini Persada FC meraih kemenangan. Doakan guys. Sip, see you. Iya. Akhirnya duet lagi. Hey! Iya. Oke guys, balik lagi bersama kita berdua. Udin Silet Iya. bersama Nopeng Andriandro. Iya. Kita lagi perjalanan mau ke Tanjung membawa tim Persada FC. Sekarang konten kita bukan Untuk apa? Untuk dapat uang kaget lagi. Jadi kita konten apa nih? Konten sekarang kita lagi fokus ke official Persada ya. Kita bawa Iya. nama Tumpidaya. Jauh-jauh lewat rumah si Anca. Nggak apa-apa, biar aja pakai itu. Nggak usah begini aja. Udin Silet dan Nopeng Andriandro. Kita lagi mau ke Tanjung. Mana kamera belakangnya nih, Peng? Nggak bisa kalau ngerekam lah. Nggak bisa putar. Iya. Katrok. Nggak bisa kulihatkan kalian suasana perjalanan Balik kami aja, nih. Balik aja kameranya. Oh. Jalan poros Tumbit Labanan. Sekarang kita lagi mau jadi official ini. Tim Persada FC futsal. Mana? Pertama. Di mana? Tandingan pertama di GOR. Di GOR Tanjung Redep, Kabupaten Berau. Wih, ada Bentar dulu. Ininya pas juga. Coba, jangan-jangan yang gambar headset, gambar mikrofon dah nih. nggak tahu. Lihat ini. Oh, gambar mana? Cerita. Aku videonya. Hapus tadi nah. Orang baru mulai. Nggak dapat cerita. Kembali lagi. Ini masih di Jalan Poros Labanan Tanjung Redep. Nah, ini jalan yang dinamakan Jalan Liter S. Dulu ceritanya di sini banyak memakan korban jiwa, guys. Bahkan sampai sekarang pun begitu, menurut konon ceritanya. Konon kata ceritanya. Apa tuh? Konon ceritanya. Enggak, kata konon ceritanya. Sampai sini, guys. Ada jalan yang masih belum diperbaiki lagi ini. Sudah lama, mulai pertengahan tahun 2019. Jalan ini, guys, belum ada. Kan guys. Sedikit lagi. Gara-gara jalan nih belum dibaikin. Tuh, lihat. Aku ambil ya, Din. Ambil. Jalan pengguna R2. Tikungannya tajam-tajam di sini, guys. Tadi di atas sana sampai ke bawah sini. Wih, ngebut kayaknya driver kita ini. Pak Nopeng Andriandro. Jadi Kok ngepluk kamera mana? depan lah. Kita sudah sampai di mana nih, Din? Tuh, sampai di Geraha Pemuda. Pemuda ya. Kamera belakangnya mana? Oh, nggak bisa. Nggak bisa dia lah. Ya, sekarang kita ketemu dengan pelatih dari Persada. Persada FC. Iya. Gimana
Pak Pelatih untuk pertandingan hari ini melawan Buban FC? Untuk pertandingan hari ini sudah maksimal untuk teman-teman Persada FC, maksimal betul sudah dari segi fisik, skill mungkin sudah saya siapkan dari jauh-jauh hari. Memang ada pelatihan khususnya kemarin di beberapa hari sebelumnya. Untuk terjun sekarang kami sudah insya Allah sudah siap. Tinggal yang di atas saja lagi menentukan apakah kami ini bisa juara atau tidak. Kalau untuk segi pelatihan segala macam sudah siap untuk bertanding hari ini. Terima kasih Coach Udin Silet. Siap. Kita langsung kepada pemain. Yalah. Betul. Akhirnya kita menang. Dengan skor berapa tadi? 4-0. 5. 5-0. 5-0 tanpa kebobolan. Alhamdulillah Persada melaju lagi nanti main di tanggal 2 Tanggal 2 malam jam jam 7. 7 melawan Jawa Indah. Doakan menang ya. Sip. Sip. Itu aja pertemuan hari ini. Sekian dan terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ini pemainnya. Say hello dulu. Hello dulu. Say hello dulu. Hello nih masuk YouTube.